Bupati Bali majeng ring sisia dané. Ring rahina mangkin, Sukra Kliwon Wuku Medang Bulan, tanggal 21 Agustus, warsa 2026. Ring Pelung TV. Channel kebanggaan jagat Bali. Inggih, sané mangkin aturang titiang Oti sajakutnyané. Ring pawartos mangkin, wénten satunggal video kuliner sané sedeng viral ring media sosial. Video puniki nunasang suasana ring satunggal genah bakso sané ramé pisan. Nanging sané ngawinang masyarakat kagét ring bakso puniki kacingak wénten bikul miwah cawet ring kuah bakso. Bikul miwah cawet. Bih, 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 bih. Nah, kados napi kejadian sajakutnyané? Mangda tusing penasaran, langsung sareng sami iraga saksiang videoné. Bakso sami, ring rahina sané mangkin. Bakso sané viral, bakso Bu Risa. Ya, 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 ya. Beli bakso, nih, aji kuda kayak kali 10.000. Oke, oke, jaga semutnya. Oke. Aku nih kayak, oh, Bu. Dia ngajak sebentar. Dapat semua orang minta cai ke siang, ibu bakso pokoknya. Siapa nih, Bu? Ujar sih, Bu, ini. Sampai ibu ini, ya. Ah, maksudnya ini sih, Bu, tadi kan. Maksudnya apa, Bu, ini kan? Sampai ibu ini. Nyén ada ané kayak. Ini ya. Adi kalau gitu semua bibih apa enggak nih? Jawab gek, jawab gek. Iya, enggak nih, udah ngecang nih. Aduh, gek, wah bercanda, gek tugas. BTW, nanang gek ada pelolo cemcem, oh. Adi ci nawang? Nawang lah. Soalnya gek ngaé hati tugasnya kesemsem. Lolo cemcem. La, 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 cemcem. La, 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 cemcem. La, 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 cemcem. Jadi pilihan terbaik. Mai beli lolo cemcem. Para pamiarsa, iraga sampun malik ring Sampun iraga tingali video punika. Mangkin iraga sampun nyambung langsung sareng pelanggan sané sampun sering ngajeng ring genah bakso punika. Mangkin iraga sareng-sareng mirengin kados napi perasaannyané sasampun ningalin kejadian punika. Swastiastu, Bu, sampun dados kadenger nggih suara tiangé? Nggih, sampun. Ibu, tiang uning ragané sampun dados pelanggan ring genah bakso punika. Napi perasaan ragané sasampun ningalin video sané viral punika? Tiang kaget pesan nika, karena tiang sampun sering ngajeng ring ditu. Tiang kira genah punika bersih tur aman. Nah, memang selama niki ragané Tan nika gek, benar-benar jaen sajan bakso ditu. Hargané masih mudah, udah setali man bak. Awai bisa ping telu tiang mabelanja ditu. Jak kanti dadi makanan sawai-wai bakso ditu ulian jaené. Sebenarnya jaen pisan. Nanging yén tiang nawang wénten bikul sareng cawet ring kuah, tiang bilih bakso tiangé seduh. Inggih, Bu, saking kejadian punika, napi pesan ragané ring para pedagang sané lianan? Pesan titiangé, mugi kebersihan sareng kualitas makanan prasida diperhatikan, nggih. Bener sajan, Bu Gita. Soalné pelanggan rauh antuk percaya sareng nyaman duaning sané ngajeng. Inggih, suksma pisan sampun video call. Nggih, sami-sami. Nah, para pamiarsa sareng sami, punika wantah tanggapan langsung saking pelanggan sané sampun sering ngajeng punika. Iraga prasida ngambil pepelajahan bahwa kebersihan miwah keamanan pangan patut dados prioritas nomor siji. Tiang Made Rahma. Tiang Made Rea, ngaturang suksma antuk uratian ida dané. Saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.